Yo, damo na nagiba, damo na numubutakon. Pero ni usa, waray may nakatanggal, ani mong ngaran, akong dugan. Tambayan, music. Itigam nila nga hatila ko para sa luon ka haos nga puhian ka ngan kung di ka na masaya iya Pahirayo ka, nagtungkula, nahibaruan nga importante ka. Kung kailan, waray ka na akong kinubuhi. Sabot ko madali lang nga makalimtan ka, pero mali sabot kong kaya ko nga waray ka. Pero di ko nga yat kaya mag-usa adlaw gabi bibiling-biling ka. Mga gisi mungan kaswitan permi na sangit ahinumduman. Kung pwede ko lang nga ipihit ito oras pabalik hanakaraan nga kaupod ka magsiseryoso na gud ako. Kaso diri na po pwede malabo labi na yan ang ambay bugon na nga nag-aalaga ka imo. Itigam nila nga hatila ko para sa luon ka haos nga puhian ka ngan kung di ka na masaya iya paribagon balik na. Dugay na nga panahon na naglabay ti kandida ni mo ako gimbuliwan. Pero wastay yun na diri ka pa mabalyuan. Permi na sangit ako nahunaan mga nakaraan. Naton nga duwa di maiwasan nga tumuro mga luwa ka matakay masakit. Nagihapon na ako nastadya na ginsanay mo kasi ako nga permiya adik ka. Akon sapit sanglitan na wara ka akon durot ka sakit. Oo aaminon ko nga hastay yan na adi ka pa kasing-kasing ko. Di ka mawara bisang pag-anhon libanghon kuman-an kalugaringon di mahimo makalimot kan bisan maaram na kung may iba nakaimo nga nakapot naglalaom lagi hapon ako nga bumalik ka nga bisan malabo na Itigam nila nga hatila ko para sa luon ka haos nga puhian ka ngan kung di ka na masaya iya paribagon balik na. Kamusta ka na? Okay ka ba? Di dahaiya malipayong ka ba? Di ka bagin papaluha, di ka bagin papasakitan gin. Aalagaan ka bahin maupay, di ka bagin hihigpitan, di ka bagin hihimo nga sunod-sunuran. May da ka ba? Nakita haiya nga waray ha ako napunan na ba ang mga pagkukulang nakon damot pakiana pero usala ito na kong karujag nga mapatian nga baton kun di ka na haiya malipayon. Pwede ka ba nga bumalik ka kon? Pwede. Itigam nila nga hatila ko para sa luon ka haos nga puhian ka ngan kung di ka na masaya iya paribagon balik na. Adi ka pa akon kasing-kasing nga nunahuna hasta yun na di ka mawara. Piritong kumahan nga magigugmahin di ba? Di ko makuha nga makalimtan ka. Sanglit tigam ni nga adila ko magulat. Itigam nila nga hatila ko para sa
oras na uwian ka. Ngan kung di ka na masaya